kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaumya ũkany'o kwĩ nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC ĩũlũ wa kũũngamya ũsakũani mũnini wa kĩlio mbunge kya Ol Kalou. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Kalisasi Mwingĩ ya Katĩ, Kalonzo nĩwaweta kana kwĩsĩla ũsakũani ũyũ nĩw'o Akenya meũthima mũĩkĩĩo woo na nzama ĩno. O na ũu wĩ o vo, Kalonzo nĩwaendeea na ũtũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto kwa kĩla ũkũweta ũtongoi wake ta ũlũsani na kwĩyonany'a aithingĩlĩĩla kana ũtongoi wa Kenya no mbaka ũsyoke ta ĩvinda ya Mũsumbĩ mũtũtia Mwai Kibaki. Osea Kĩmanzi na maũvoo. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Kalisasi Mwingĩ ya Katĩ, Kalonzo nĩwaweta kana ethĩwa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC nĩkũlikĩlĩĩlwa nĩ Mũsumbĩ William Ruto na kũũngamya ũsakũani mũnini wa kĩlio mbunge kya Ol Kalou, ene nthĩ ma Kenya makaasya mũĩkĩĩo vyũ na nzama ĩĩ. Aiweta kana mũsumbĩ nũmanyĩte kana nũtonya ũsindwa nĩ kyama kya DCP ũsakũaninĩ ũũ. Sisi tumesema kwamba shirika ama tume ya IEBC ni lazima wiki ijayo, mwezi tarehe, I think Thursday, Alhamisi ijayo, wahakikishe uchaguzi wa Ol Kalou unafanyika. La sivyo, wakijaribu wasuluhishwe ama washurutishwe na Bwana Ruto, wafutilie mbali uchaguzi huo mdogo wa next week, Kenya nzima tutawaambia wajue hawana imani na hiyo tume. Nĩmũmbĩthukĩĩsye mbaitũ? Nũndũ kĩu kĩo kyumbĩkĩtwe. Ruto nũmanyie nũkũsindwa ĩ Gachagua Ol Kalou. Nũmanyie. Na yu atũmĩa nzĩa syonthe na kũsemba Kitui akasya inspect valavala. O wĩ o vo, Kalonzo aendeea na ũmũtũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto kwa ũtongoi mũthũku. Aiweta kana yu ta waendee kũmanza nguma na kũtwaĩsya nthĩ ĩno ya Kenya naĩ na kũtongoesya kwa ũlũsani. So, sasa tuko na president ambaye anajulikana dunia nzima as the most corrupt leader. Yaani, huo ndio umaarufu wa Kenya. A president in authority who is leading in matters to do with how a nation should never be led. Extrajudicial killings, including abductions, kuteka watu, watoto nyara. Kavindanĩ kau, Kalonzo aiweta kana ĩvinda nĩvikie ya kwaĩlya na kũalyũla nthĩ ĩno ya Kenya, kũtũnga nthĩ ĩĩ ta ĩvinda ya mũsumbĩ ũthũmũĩe wĩa mũtũtia Mwai Kibaki, yu aimenda ene nthĩ kũkwatana na atongoi ma ndini kũvoyea atongoi. Kwa hivyo wakati umefika Kenya hii irudishwe mahali Kibaki na sisi tuliiwacha. Nĩw'o kana ti w'o? Kwa hivyo sasa tujihami na kura zetu, tujihami na maombi mbele ya yote, Bishop na wale wengine, so that at least hakutakuwa na mambo ya kiajabu kama ambayo yanaendelea Ol Kalou wakati huu. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, Kalonzo nĩatianĩte na atongoi kĩvathũkany'o, evo ndongoi ya aka kaũndĩnĩ ĩĩ, Doctor Irene Kasalu, mũmbunge wa kĩlio mbunge kĩĩ, Doctor Gideon Mũliungi, katĩ wa atongoi angĩ. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa Kalisasi, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Osea Kĩmanzi.